Halo semuanya, kembali lagi dengan Hati Haryati. Kali ini aku mau ngebahas spesial haul lagi. Spesial haul aku cuma ada satu, cuman spesial kemarin aku gak taruh di sini ya, karena kemarin aku habis ke Karawaci. Jadi ya begitulah ya, maaf ya guys. Jadi yaitu aku beli ini tuh mereka tuh Puni, dan Puni itu tuh bagus banget. So ini ya taknya ini kayak ini kalian udah tahu. Puni baru super jumbo Khoisan. Ini packagingnya tuh nggak terlalu bener gitu, karena aku beli Tokopedia, tapi boxnya aku taruh di kamar aku. Ini kamar bunda aku. Jadi ini squishy-nya deh. Ini gede banget. Ini menutupin muka tanah hampir. Ini karena aku nggak buka karena udah di packagingin kayak gini. Maaf kalau packagingin jelek. Dan ini kayak bow chainnya gitu. Bow chainnya tuh nggak ada apa-apanya. Akan sih ada gantungan kayak apa ya, kayak monyet di sininya tuh. Kenapa? Ada monyet gitu di sini. Cuman aku udah buka karena aduh, ini kayak jelek banget ya. Halo, karena jelek banget gantungannya, aku nggak suka karena monyet. Jadi aku simpan aja kalau ada yang mau beli ya, betul. Ini ya, enak banget gila. Oke, ini ya. Maaf ada pindah tempat ya guys. Ini super jumbo. Ini ya, tapi boxnya udah aku simpan. Ini tuh Khoisan, jumbo Khoisan. Man by Puni Bong Channel. Ini aku beli seharga Rp60. Tapi untung aku belinya di Karawaci dan dapat diskon. Iya. Huntingnya aku taruh di sini. Di sini. Itu enak banget loh. Ini tuh kayak aku tuh ini tuh kayak dibolongin gitu biar aku tuh bisa digini-giniin. Enak banget, ini dibeliin sama ayah. Ini kayak ada yang kebuka. Baunya enak banget. Dan ini nutupin. Apalagi gini. Dan sebenarnya itu bright untuk dipencet squishy-nya gitu. Ini roti kesukaannya Mama sama